Сэсэгтэй шонтохой. Хүшэр ябаһан шонтохой уйдхартаа орошоо, үхэшэһэн үнэгые хараба. Ехээр айшанхаар хашхараад, хашуур тээшээ халбаа морин харайшаба. Урагшаа гүйтэхэдөө, хэрхэн шонтохой хоёр шонхотой уулзаха. Нюураараа олзошобол даа. Шонтохой мэдэ алдан, бүглэржэ унашаба. Иимэ бэлэхэнээр эдихэ хоолдо болоһон хоёр шоно шүлшэеэ һабируулан, шүдыеэ һабирһаар шунашаа унашоод, хэбтэһэн шонтохондо туласа эрэбэд. «Энэниие би эдихэб», — гэжэ нэгэ шононь эрхитэбэ. «Үгы, энэ шонтохой намһаа айжа үгөө, би гансаараа эдихэб», — гэжэ нүгөөдэнь хэлэбэ.